Satu hari tiga kali, ya, biar sehat. Urung-urung gue, lu. Bang, udah deh. Ayah aja yang ngasih madunya. Katanya mau nengokin si Sidik. Udah pergi sana. Iya, gue nengokin Sidik ya. Iya. Kesian dia sakit loh. Ntar kalau nyak tanyain, gue cari umpan buat si Beken, ya. Iya. Nih, lo kasih dia. Ayo doain deh biar berhasil. Iya. Ya enggak? Mana dek mana? Anak kambing saya. Anak kambing saya ada di pohon delima. Hehe. Mana dek mana? Jantung hati saya. Jantung hati saya yang namanya Fatime. Duh, iya deh. Ayah juga tahu Fatime jantung hati abang. Aisyah, ini si Beken pakai tici. Beken punya teman Fatime. Fatime punya anak Sidik. Idih, Bang Mamat apa-apaan nih, ngaco aja. Bang Mamat. Hah? Ayah kemari bawa amanat dari Fatime. Amanat apaan sih? Abang disuruh ke rumah Fatime. Sidik sakit, minta ditengokin. Dia selalu sebut-sebut nama abang. Kasihan si Sidik. Yang bener nih. Jangan main-main, ntar bohong lagi. Bener. Masa bohong sih? Dosa kan? Iya deh. Bilangin ntar abang kesana, ya. Bener nih. Iya. Udah ya, ayah permisi dulu. Mau ngaji. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mamat. Iya, Nyak. Sini loh. Iya. Ada apa sih, Nyak? Awas lo ya, kalau lu ke rumahnya Fatime. Gua kagak suka. Siapa yang bilang sih mau ke sana? Siapa yang bilang? Gue tahu. No, si Aisyah yang bilang sama gue. Tapi kan si Sidik sakitnya, kesian. Apa urusannya si Sidik sakit? Lu yang repot. Emang lu bapaknya? Bukan begitunya. Nggak pakai. Kalau memang dia perlu, suruh si Fatimah datang sendiri kemari. Bukan dia suruh si Aisyah. Dia kan repot, lagi nungguin si Sidiknya. Lagian, lu kagak pantas datang sendirian ke rumah jande. Perawan masih banyak. Apa kata orang? Mat, ingat. Ridho Allah, ridho orang tua. Lu pegang tuh. Bang Mama, Bang Mama, Bang Mamat mana? Kok nggak kesini? Bang Mamat sebentar lagi dateng, Dik. Sidik sabar aja deh, udah dipanggilin. Barangkali Bang Mamat udah nggak mau temen Sidik. Bang Mamat sayang sama Sidik kok, ntar lagi juga dateng. Sidik dosa sama Bang Mamat. Udah dikasih duit buat bayaran sekolah, tapi sekarang Sidik sakit, Mak. Sidik tidur aja ya. Mak mau masak air dulu. Ya, Sidik tidur ya. Be, besok ayah kagak sekolah dong. Kenapa? Libur 1 minggu. Libur apaan lo? Belum waktunya kok libur. Ye, orang ayah diliburin. Emang kenapa diliburin? Gurunya rapat? Kagaknya, diliburin gara-gara pada berantem. Masya Allah. Berantem? Anak sekolah sekarang maunya apa sih? Mau jadi jagoan apa mau jadi tukang pukul? Iya, Be. Temen ayah aja. Anaknya padahal baik loh, Be. Dia aja sampai bonyok. Kesian deh. Masya Allah. Untung lu kagak apa-apa ya. Iya, Nyak. Waktu anak-anak pada berantem, ayo cari selamat aja. Ayah ngumpet di WC terminal. Abis kalau kagak, ayah bisa kena batu melayang, Be. Kesian deh, Nya, ada ibu-ibu lagi gendong anaknya lewat, kagak sengaja. Anaknya kena batu melayang. Berdarah deh palanya bocornya. Wah, dia pada mau gile kali. Apa sih yang dia ributin? Masalah sepele, Be. Soal cewek. Ya Allah. Sekarang begini deh. Lu kalau tamat SMA nih, ya, kagak pakai ke universitas-universitasan. Mendingan lu masuk pondok pesantren aja. Nya kok jadi gitu sih, Nya? Nih, ya. Biar hati Nya nih kagak was-was. Ya, lu pernah dengar nggak ada anak madrasah berantem sama anak madrasah lainnya? Hah? Lu pernah denger? Kagak pernah sih. Ah, kagak kayak anak SMA, anak STM. Bentar-bentar berantem, bentar-bentar berantem. Ah, pokoknya kalau ayah lulus SMA, ayah mau nerusin sampai universitas. Universitas itu udah bedanya sama SMA. Pikirannya udah pada dewasa mahasiswa. Mana mikir yang berantem-berantem lagi, Nya. Halimeh, lu nggak baca koran? Lu nggak dengar kalau mahasiswa suka berantem sama mahasiswa? Nggak semua pelajar rame mahasiswa begitu, Be. Itu kan cuma oknum. Dunia udah mau kiamat kali. Si Mamat mana si Mamat? No, nongkrong. Di belakang kios kembangnya ame Bang Moncos. Bang, bengong aja dong, Bang. Ayam bengong meninggal. Mikirin apaan sih? Sidik. Alah, mikirin si Sidik. Mikirin nyaknya kali. Ngeledek lu. Ah, mikirin nyaknya. Kan lu tahu sendiri tadi Aisyah siang-siang datang ke sini. Bawa kabar si Sidik sakit. Gue disuruh ke sana sama Fatimah. Waduh, kesempetan dong tuh, Bang. Udah cepetan ke sana. Ah, tapi gue Alah, abang pakai jual mahal. Padahal kan ibarat dagangan, abang dagangan murah. Tompel. Enak aja lo. Gue biar dagangan murah, gue kagak obral. Gue cuman khawatir. Khawatir apaan? Malam-malam datang ke rumah Fatimah, dia kan tinggal sendirian. Ntar apa kata orang? Alah, abang. Terlalu banyak pertimbangan. Udah, jangan pakai timbang-timbang. Ntar lama-lama busuk. Kalau busuk, abang ntar nyesel. Ngomong lo. Bukan. Mumpung abang lagi dipanggil. Kapan lagi? Kali aja bisa nyenyenye. Iya, gue juga pengen sih. Pengen banget ke sana. Cuman lo tahu sendiri nyak gue. Dia pernah bilang, awas lo ke sana. Ridho Allah, ridho orang tua. Lo langgar, lo durhaka. Nah ini yang gue jadi bingung. Jadi Bang Mamat belum kemari juga, Me? Kan udah gue sampein pesen lo. Biarin deh sih. Dia lagi sibuk kali. Idih, orang dia janji mau kemari kok, Me. Udah dilupain aja deh, Seh. Seh, lu udah bilang Pak Ustadz kalau gue nggak bisa ngaji ngejagain si Sidik sakit. Dari kemarin juga gue udah bilangin sama Pak Ustadz kalau lo lagi repot ngurusin si Sidik. Pak Ustadz bilang lo kudu sabar, banyak berdoa, Me. Insya Allah aja deh, Seh. Seh, lo pulangnya lewat rumah Bang Mamat lagi nggak? Ya kagak dong, Me. Masa gue balik lagi? Gue kan udah mau pulang. Ape mau kirim salam lagi? Enggak sih, enggak. Ya, kalau memang perlu banget sih. Biar gue balik lagi nggak apa-apa, Me. Jangan sih. Bener nih. Jangan, enggak, jangan. Nggak nyesel? Enggak. Ya udah deh. Kalau gitu, gue pulang aja ya. Iya deh, Sih. Makasih ya, Sih. Iya. Yuk, jalan dulu ya, Meh. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panas, Mak. Sabar ya, Dik ya. Ntar Mak kompres lagi ya. Bang Mamat mana kok nggak dateng-dateng? Bang Mamat lagi repot ngurus kembang, Dik. Kali Sidik salah sama Bang Mamat. Nggak bantuin siram kembang. Enggak. Bang Mamat juga tahu Sidik lagi sakit. Kalau tahu kok enggak kesini. Bukan nggak mau kesini, Dik. Bang Mamat kan lagi repot. Sidik berdoa aja ya, biar cepet sembuh ya. Bukan, telur, madu, biasa. 1 hari 3 kali, ya, biar sehat. Urung-urung gue, lu. Bang, udah deh. Ayah aja yang ngasih madunya. Katanya mana si Sidik. Udah pergi sana. Iya, gue nengokin Sidik ya. Iya. Kesian dia sakit lo. Ntar kalau nyak tanyain, gue cari umpan buat si Beken, ya. Iya, iya. Nih, lo kasih dia. Ayo doain deh, biar berhasil. Iya. Ya nggak? Mat! Mama! Ya, belum apa-apa dipanggil. Apes. Mat! Sini lo. Ada apa sih, Nyak? Nih, Mat, tolongin Nyak ya, betulin mesin jahit. Jotannya rusak, terlepas. Nah, iya deh, tapi jangan sekarang, Nyak, ayah lagi repot. Ih, sekarang aja, ntaran juga kelar. Udah. Ya. Sian si Sidik. Nah, kan. Nih madu, nih telur. Hihi. Daripada buat lo, mendingan gue kantongin, gue rebus. Nah, ini madunya buat gue. Gue minum. Ah, sehat. Asik, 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 asik.